Meeqqat ukioqanngitsuniit arfinilinnut ukiullit assigiinngitsunik pinngualinnginneranni nerisinneqaqqaarallarput. Qanoq ateqarpit? Ino. Qassinik ukioqarpit? Tallimat. Qanoq ateqarpit? Steven. Kinasinni? Sørensen. Qassinik ukioqarpit? 5. Tallimat. Arsaatarfitoqqami katersuutoqalinnginnerani illoqarfiup qeqqaniit meeqqat pisoqatigisinneqaqqaarallarput. Meeqqat ullut. Sussavisi taava? Pinnguarsiuk. Nuannaarlutalu. Angajoqqaat arlaqartut aamma malinnaapput. Malinnaarusukkama, sulilertussaagaluarama ullumikkut taava kisianni akilliliaq tunguusarmiut ingiaqatigerusullugit malinnaarujoorpugut. Pisoqatigiit. Nuanneqaaq, qujanaqaaq seqineq kialaa silagikkami. Ullumikkut meeqqat ullorimmassuk meeqqerivinni sulisut ullaaraniit ulapputilersimapput. Ullaarlu uagut ulappippugut. Oqartarpugut meeqqat nuannisarineq tassa pingaarnerpaavoq. Pingaartinnerpaasarparput meeqqat nuannisarnissaat. Ulluinnarni ulluinnaqarnatik namminneq aterujoorlugu nuannisartarput. Meeqqerivimmiut ataatsimoortinneqartarnerat pissuteqavissumik aamma unikaallatsinneqarsimagaluarpoq. Tassa qujanaajussuarmik silaginnermik ataatsimoorneq pivoq, coronap nalaani ataatsimoorsimanngisimaallutik massakkut arsaattarfitoqqami meeqqerivimmiit naapipput. Malunnartinniartarparput tassa meeqqerivinni, meeqqat ullortik maluginiassammassuk. Allatulaaq itsillugu. Meerarpaluttunik nerillutik taavalu aamma imeruarsaat allatulaaq itsit. Puumut ikilluni arpaliuttoqarpoq. Allunaasamik noqqorutoqarpoq. Naatiiarlu alussaamut ikillugu arpatsinneqartarput. Taava ualimmut aamma meeqqerivinni uterinnut imminut aamma aaqqissueqqissapput. Tassa marluk qeqqata missaata tungaanut maani erratissapput. Taava taakani tappanneq, tanineq assigiinngitsut sammiumaarpaat aamma. Pingasunullu ukiukitsunut anaanaasoq meeqqani ilagalugit aamma allanik katersaaruteqarpoq. Tassa meeqqakkalu uanga eqqissillutik meeqqat aterusutaannik aamma ilimanarpoq anuusasugut pisissaqarsimariarmat illoqarfimmi malinnaarujuussuugut.